Tiger Channel ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกันอีกแล้วในช่อง Blue Tiger Channel อีกแล้วนะครับผมโอเค Cyberpunk EP นี้นะก็จะมาเล่นเนื้อเรื่องต่อนะครับเวทแปลไทยคือนกปีกหักนะคราวที่แล้วจะไปหาสองเบิร์ดบุกเข้าไปในตึกที่มีการป้องกันแน่นหนาสุดท้ายเฮนเซนก็รู้ตัวอยู่ดีรู้งี้ก็ควรจะบุกไปถล่มเลยนะแต่เกมมันคงไม่ยอม บังคับให้เรารอบเร้นเข้าไปเกมมันบังคับให้ผมรอบเร้นเข้าไปอะอยากจะบุกตรงๆอยู่แต่คราวนี้ที่ผมได้เจอกับพวกมันนะผมจะยิงให้หมดเลยผมจะไม่คุยด้วยดีๆเด็ดขาดยิงให้หมดโอ้มีปืนลูกโม่สีม่วงแล้วก็ผมไปเล่นเควสของมิสเตอร์แฮนมาเควสหนึ่งแล้วได้ปืนลูกโม่ใหม่มาก็คือกระบอกนี้ Only Reliable ผมจะลองใช้ดูว่ามันจะดีกว่ากระบอกที่ติดมอดของผมไหมอันนี้อธิบายความสามารถเอาไว้ว่าแม้แต่เคสซิดี้ก็ยอมทิ้งเอมเนสตี้ของเขามาใช้เจ้าหนูนี่ก็แสดงว่ามันดีกว่าเอมเนสตี้สุดนะสิผมจำได้ว่าเอมเนสตี้เนี่ยต้องไปที่ค่ายที่แคมป์ของโนแมดนะแล้วไปแล้วไปดวลปืนแข่งความเร็วกับเขาแข่งความเร็วกับเคสซิตี้ด้วยการยิงขวดว่าใครจะยิงขวดได้โดนแล้วก็เร็วที่สุดถ้าเราชนะเขาได้เราก็จะได้ปืนของเขามาที่ชื่อปืนว่าแอมเนสตี้ผมลืมเอฟเฟกต์แล้วแต่มันเป็นปืนลูกโม่ที่ดีกระบอกหนึ่งเลยแต่อันเนี้ยบรรยายเอาไว้บรรยายเอกลักษณ์เอาไว้ว่าแม้แต่เคสซิตี้ก็ยอมทิ้งเอมเนสตี้ของเขามาใช้เจ้าหนูนี่ก็แสดงว่าต้องดีกว่านะกระบอกนี้เอฟเฟกต์น่าจะใช้ตอนที่ชักปืนออกมายิงมันจะอยู่ได้ชั่วคราวหรือสลับมาใช้ปืนกระบอกนี้เดี๋ยวจะลองใช้ดูเมนูมีอะไรบ้างไม่รู้แต่ว่ามีของฟื้นฟูถาวรมาถึงจะไม่เกี่ยวกับสายที่ผมเล่นผมก็ซื้อนะเพราะมันจะมีแค่ครั้งเดียวทัศนวิสัยเป็นอาหารที่ให้ผลเสียด้วยแต่ผลดีมันก็โอเคอยู่แต่ผลเสียก็หนักเหมือนกันให้หุ่นยนต์มาขายของให้เลยไปที่เซฟเฮาส์ของอเล็กI do. V, you're here. It's about time, too. We're nearly done finalizing the plan. Back on the same page, are we? Not exactly. Brings back a lot of memories, all this. One in particular sticks out.
Before NC, we worked in op in Colombia. Medellin. Song's Not first now, mission. Alex. We have enough to do without digging up ancient history. What happened in Medellin? What was the op there? We had our sights strained on a guy who sat in the Colombian president's back pocket. Sold him smuggled Corp-Tech. You saying the FIA pulls strings overseas? A lot of what we do doesn't get printed in the norm sheets. Anyway, we used stolen identities on that mission too. Things didn't go exactly as planned, but that's a long story. Think we can spare 60 seconds. นั่งคุยกับเขาไปก่อน Might even learn something about Somi that'll prove useful. All right. Our person of interest was one Luis Hernandez, arms trading heavyweight. We aim to plant our own Luis SA in Hernandez. the organization. Alex had adopted the identity of an engineer from Hernandez's entourage. She was our ticket in. She walks in to attend a meeting one day. She sees one of Luis's bikini model girlfriends prancing out on her way to Walkie's Doberman. Spending big money on kitsch luxury. Was kind of his MO. So what happened? Well, Somi had put together Hernandez's dossier. Problem was, an important detail slipped through the cracks. The engineer's abject fear of dogs. Cold sweat, shaky hands, soggy pant leg, that kind of fear. When the Doberman sniffed Alex's knee, she pats him on the head and says, "Who's a good boy?" Then, she went to pull up a chair at Hernandez's table. Before she could sit down, they had two barrels to her head and one trained at the base of her spine. Worked out though, right? We're all here, now, together. Which can't be said for Hernandez and his men. We took any possibility of that from them. All thought of subterfuge went poof. We had to kick the door down. A rival cartel wiped them out. That was the official version. ก่อนนะ สเตลแตกเราก็ต้องลุย Okay, แบบผม back นี่ to แหละ Night City, folks. With our sights trained on a new target. มันจำเป็น ก็เมื่อศัตรูรู้ตัวแล้วก็ไม่รู้จะทำไงต่อ ก็ต้องฆ่าให้หมดเท่านั้นแหละ คือจะหนีไปไกลแล้วค่อยกลับมาใหม่ก็ได้นะ แต่คงไม่มีเวลา นี่ก็ดำเนินเควสต่อไป We parsed the intel from the shark Somi gave me. It's a solid foundation for the mission we're to run. Surveillance, recon, data gathering, planet, it's all done. It's high time we righted some wrongs in the past. Fuck off, Reed. Give it a rest, will ya? Nothing here is your fault. Woman's an adult, made her own decisions. Consequences come. No, she was manipulated. There was no one around who could have had her back. Yeah, Reed. Mission details on this. ให้ช่วยโซมี่แล้วกัน Stop worrying, Reed. We'll get her out. Safe. No. And not just her. That goes for you too. Right. Our objective. To free Somi from under Hernandez's arrest. Unfortunately, this ain't no rescue op. Because... แต่ว่าไอ้เจ้าแฮนเซตนี่มันก็ฉลาดจริง แต่ผมว่าถ้าเทียบกับอดัมสเมเชอร์แล้วในเรื่องของการต่อสู้คงไม่ยากขนาดนั้น The cure is an AI that lives on a neural matrix. Hansen possesses that matrix now. We aim to seize it. So this neural matrix. How much do we know? Experimental tech nested in a mainframe that someone dragged up deep beneath Dogtown. From a bunker, to be exact. Part of Project Cyberpunk, a joint U.S. militech operation mounted in a bid to counter Arasaka's soul killer. The matrix itself is a functional container. It houses an AI from beyond the black wall, and its design lets the user deploy the AI for a specific purpose. In our case, to fix you in Songbird. All right. Plan. Let me hear it. ตอนนี้ทาเกมุระก็คง
นั่งรอจนลากงอก Our chance to get close. So the song and the Matrix. Hanson hired the French duo because they worked เพ for ราะว่าผม military มา years back. ใน They don't DLC know its ซะก่อน security protocols inside out. Also, they're selling Hansen access codes. Handy when Songbird goes to extract the Matrix from the Cynosure mainframe. Hansen's gunning for data from what he knows was a secret Militech NUS research project. He has no idea the neural matrix is in there too. Runners, scans, and behaviorals we have. Now we just need to take those twins out of the equation. Emmerich and Aurora Cassell. We know anything more beyond what we saw firsthand? Yep, Songbird put together full profiles for both. Super short brief. They got their start at Militech and dove in deep. That is, till they learn the pay's better on the dark side. Yeah, I buy that. Sure didn't hide their love of Eddie's. Mm-hmm. Gonna miss that next paycheck, cause they ran into us. We're gonna nab them before they reach Hansen. So we kidnap them. How we want to do this? They're driving a rental while in NC, an exploitable opening. We're gonna track their ride and อย่าบอกนะว่าต้องไป before they reach Hansen at the stadium. จับสองคนนี้มา That's where you come in, V. We'll need you to breach the rental firm's tracking system. แสดงว่าก็ต้อง Fill you in later. Once we have the runners, you ก็ take ต้องรอบ their เรนอีก place. The behavioral imprints are tuned ซึ่ง already. ผมไม่ชอบเอาซะเลย เพราะว่าบิวตัวละครมาลุยแหลกแล้วด่านสุดท้ายคือไปเจอ Are กับ you even เส้น listening? โอเค Brings us to the final stage, right? Meeting with Hansen. Right. Where you'll sell them the access codes to the mainframe. In other words, the key to unlocking your medicine cabinet. One of you will join Somi in the lab to feed in the codes when needed. Hansen's likely to keep the other at his side. Collateral. I'll stay with Hansen, you'll join Songbird. Once the data floodgates are open, you'll signal me. Gonna disarm Hansen, take him and his guards out. Sounds like Flatline and Hansen set in stone. Order came directly from Myers. Confirmed at this stage. He took a potentially lethal swipe at the president of the NUS. And Songbird? We have to rescue her. Myers told you as much herself. All clear? If you have any questions, now's the time to ask. How much have you told Myers? What's she know? ก็คงจะถามแค่ข้อ That นี้แล้วผมก็ Somi's จะลุกไปเลย fallen into the hands of the man who's organized the downing of Space Force One. Is that all? All for now. โอเคไปเลย Things couldn't be clearer. ถามมากเลยมันหาว่าเราโง่อีก So, time we talk nabbing the runners? Cover that in a minute. เล่นเนื้อเรื่องมันก็ต้องคุยกันยาวแบบนี้แหละ แต่ดีตรงที่เกมนี้มันมีภาษาไทย Scav got your tongue? You know Reed better than I do. What he thinks. What's his true aim here? Saving me or carrying out a mission? Saul imagines he's responsible for her. Always has. Thinks he's responsible for all of us. Hell, even for you, I bet. It's how he keeps his grip on reality. Life. With mixed results, mind you. And me? Same story as always. Dares, lends ถ้าเกมนี้มี DLC Somehow เพิ่มอีก falls out. Rinse and repeat. ก็มีโอกาสนะที่เขาจะเอาดาราดังมาเป็นตัวละครอีก ผมว่าเข้าท่าดีเหมือนกันนะ Scav got your tongue? Intercepting the runners. ไม่ถาม How อะไร do we มาก do อะ that? They're driving a rental. Plans to break into the rental service system. Karen Exotics. Specializes in rare models. Karen has tracking stations around the city. Gain access to those, we find the car easy. There's a station not far, near Pacifica Serenity Bible Church. Check it out. ถามเป็นความรู้ไปหน่อย The stations, how do they work exactly? They ping vehicle IDs across the network, monitor location, tire pressure, all of that. Hack them, and it'll be open season on the runners. So, breach the station, trace the car.
Good. What then? Use this little doodad. It'll pop the locks on the doors, let you take complete control from the trunk. ก็ต้องรับนะ Sounds simple enough. Tech worth tens of thousands can help any plan go off like a dream. When you think you're near a station, scan your surroundings. They're not concealed. Shouldn't be tough to spot. Get right on it. ไงต่อ ยังต้องคุยกับอเล็กอีกล่ะออกจากโกดังไป ก็น่าจะเริ่มภารกิจได้ ผมอยากลองใช้ปืนกระบอกใหม่แล้วนะ Second consecutive week, the landfill inferno in the remnant. เสียงอะไรวะ B, heads up. I Sound can't good? talk long, but two things, quickly. First, good news. I managed to upgrade your relic's firmware. You'll see what I mean in a minute. Don't worry, completely painless. First, good news, you said. Is there a second thing? Right, it's super important. Stays between us. It's gotta. Proof of my trust. I'm sending you coordinates. Come after dark. We should be able to talk freely. Okay, E to Delta, but see you soon. เข้าถึงตัวรับสัญญาณสถานีติดตาม ไปพบ2 เบิร์ดระหว่างช่วงเวลาเท่านี้ แล้วจะไปพบ2 เบิร์ดที่ไหน ผมลองไปพบ2 เบิร์ดดูก่อนนะคงต้องข้ามเวลาแล้วล่ะ 23 ใช่ไหม WNS News. I'm แล้วต้องไปที่ไหนล่ะ อ๋อ นี่ตรงนี้ ถ้าฟาสต์เทเลเวลมาตรงนี้เลยได้ไหม today we have several มันก็น่าจะเหมือนเดิมคือสามารถจบได้หลายแบบนะ แต่ผมก็ไม่สนใจหรอก จะจบแบบไหนก็ได้ตามที่ตัวเองคิดไว้ หรืออาจจะไม่เป็นตามที่คิดเลยก็ได้ ก็แล้วแต่ ผมเลือกรถคันนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ อ้าวชนคน เราวิ่งมาทำไมวะเนี่ย เมื่อซะด้วยเสียเวลา Well, here we are. You and me, face to face. ต้องหลบที่พุ่มไม้ก่อน Sure we're alone. Wouldn't want any unpleasant surprises. No surprises. Except maybe you're already one of us. Don't trust a soul. This spot. Didn't pick it at random, I guess. Guessed right. Wanted to show you something. Means a lot to me. Could help put some things in perspective. And it means I trust you. Come over here.
จะพาไปไหนอะ So what's so special about this place? Lived just 2 blocks off while I was here in NC on assignment. Locals come here after sunset. Fire up grills, crack open beers, talk about nothing in particular. I'd swing by here come evening sometimes. All of it, every inch is special. Reminds me of Brooklyn. Actually from there. Yearning to go back. Can't rewind the clock, V. By the time you realize you missed something, it's usually too late. Attack on Myers. You schemed it up with Hanson. I know that. Yeah. Neural Matrix was pricey. ยอมรับเลย Honestly, นะ I never thought he'd try to kill her. You betrayed her. Not just her. Nothing went according to plan. What a fucking mess. So what was your plan? For you to rescue Myers while I secured the AI Matrix, and for us to run. All before Kurt caught on. Now Hanson's changed the terms of our deal. They'll make him answer for the attack. He knows that, so he's covering his ass. The one thing he doesn't know is what's on the Cynosure mainframe. He's hoping it's data he can use as leverage against the NUS. Says that's my ticket to freedom, but soon as he gets his hands on it, I'm dead. I just know it. I fucked everything up, I know, V. But I had no choice. Still don't understand why. Wasn't any other way, honestly. Wouldn't have resorted to this if there was. For Myers, the NUSA, I'm just another weapon in their arsenal. A tool for reaching beyond the Black Wall. And weapons and tools, they don't get to make decisions or choose to retire. Sounds painfully familiar. Think I know how you feel. I doubt anyone understands this feeling as well as you do, V. You're the only one I can trust with this. Only question is, after everything you just heard, feel the same way about me? Don't trust Reed? ถามเรื่อง Guy รีด wants สัก to หน่อย save your life. He saved me once already. Word of a boss shit on Militech crossed his desk, so he knocked on a 19-year-old girl's door with an offer she couldn't refuse. Join his serve or become a Netwatch trophy. That girl died that day. The person in front of you is what was born from that death. Of course, Reed, he died too. Just more recently. 7 years ago. The NUS issued his death sentence, yet he serves the country to this day, clinging to something that's lost all meaning to me. I want to ask, actually, what happened exactly? You know, when you reached past the Black Wall. Know the feeling when you try to remember the address of a place you lived half your life, but it just turns up blank? Mean
Losing your memory? A snowflake lands on my glove. I can calculate its unique fractal structure. But what did my mom's voice sound like? Sometimes I lose control. Or get the sense I'm surrendering to someone else. But it feels horrible. Felt it too, with the Chimera. Like a living nightmare. Yeah. More and more, I get the sense someone's standing behind me. But there's never anyone there. Feeling this is the first time you've been honest with me. Yeah. With you and myself. I need to get away. From Kurt, then USA, Reed. From everything. Speaking of, out of everybody out there, you saw Hansen as a trusty ally. Seriously? I needed someone who could tear me from Myers' grip. I knew him from my time in Night City when I was posted here. Took a steep risk, all right. And a plain gonk one at that. That's why I enlisted you, too. Night City's just a pit stop along your escape route. That was always the plan, wasn't it? Yeah. It's just... things got complicated. Messy. Certainly didn't expect my old agency chums to get involved. Or to find myself caged by Kurt. I'm fleeing, V. Gotta get out. And to do that, I need you. 'Cause you know how it is. I'm ก็ยังไม่ค่อยเชื่อใจซองเบิร์ดเท่าไหร่นะ Be nice to have some kind of guarantee. I can't give you one, sorry. But I've shown you my trust. I mean, you're free to sell me out to Reed, right? Or trust me enough to save us both. No guarantee for either of us. Fair deal, I say. Okay. Say I believe you. What's the next step? We go through with the mission, grab the neural matrix. While Reed and Alex grapple with Hansen, we make our getaway. And then? You help me skip town. I already cut a deal with the Black Clinic far, far from Night City. There, the Rippers can access the Matrix and use an algorithm to create a prototype of our cure. They'll need me present to run their tests. The moment they're finished, I'll send word. And that's it. Everything. Like a weight off my shoulders, honestly. Now, I have to ask. You're in this because you understand me? Or because I promised to save your life? จะตอบยังไงดี Should be pretty clear. I mean to survive, too. I appreciate your honesty. I guess that's all. I suppose you should call Reed. Let him know all set for the meet with Hansen. พอจะไปก็ไปแบบนี้เลย โทรหาริดก่อนแล้วกันตอนนี้ยังโทรไม่ได้ เพราะอะไร เพราะอยู่ใกล้กับเควสขโมยรถแล้วคราวนี้ถ้ามีโอกาสได้บู๊แล้วก็ผมคงจะบู๊เลยตามเคย ลองโทรหาริดดูแล้วกัน Status report. So me contacted me. Got news. Let me hear it. Well, first off, we've been greenlit. Our VIPs ready to be served. Music to my ears. What else? Songbird opened up a bit about her sitch.
It's looking bad. Real bad. His techs are only shot. I hear you. I do. All the more reason to focus on the mission in front of us. Get our hands on that cure. But Reed, what's Omi spilled? We really need to talk. I know, but later. Not a topic for the Hollow. We need that car tracking, so get to work. We'll go from there. Once you get the encryption key from this system, let me know immediately. โอเค มาทำภารกิจต่อดีกว่า มัน DLC คราวหน้าแบบ ถ้ามีนะ ผมอยากให้มันเป็นแบบคนละแนวกับ DLC นี้เลย DLC นี้ออกแนวสายลับใช่ไหม DLC ถัดไปผมขอแบบบูล้างผ่านไปเลยแรมโบ้อย่างเงี้ยเอาแบบแรมโบ้เลยบูล้างผ่านแบบแรมโบ้เลยเอาดารารับเชิญนักบูมาสักคนเป็นตัวละครที่สันเตแทมก็ได้นะผมชอบมากฟาดมาตรงนี้ใกล้สุดก็ถ้ามันมี DLC ใหม่มานะวงเล็บว่าท่านะอยากให้คนละแนวกับ DLC นี้เอาแบบบูล้างผ่านไปเลยไม่ต้องมารอบเล่นอะไรให้เมื่อยเพราะว่าอะไรเพราะมันตรงกับสายตัวละครตัวนี้ที่ผมเล่นวีคนนี้เป็นคาวบอยนะไม่ใช่แค่แจ็คที่เป็นคาวบอยวีคนนี้ก็เป็นคาวบอยเหมือนกันแต่ว่าไม่ต้องออกเดินหน้าขึ้นดอยแค่นั้นเองเราจะใช้ปืนกระบอกใหม่นะคาเรบูแล้วก็เข้าถึงตัวรับสัญญาณอันนี้ติดตามตัวรับสัญญาณมันอยู่ตรงไหนต้องเข้าตรงไหนประตูนี้เข้าไม่ได้โอ้โทษทีต้องอ้อมข้างหลังไปหรือเปล่าลงไปข้างล่างไม่ใช่อยู่แถวนี้ตรงนี้โบสถ์งั้นเหรอโบสถ์นี้คุ้นๆนะอยู่ในเขตแปซิฟิก้าหรือเปล่ายิงด้วยฮะอยู่ในแปซิฟิก้าเป็นที่ที่เราเคยมาแล้วก็มาถล่มพวกวูดูบอยจนยับเลยถึงจะบอกให้เข้าถึงก็เถอะนะจะไปทางไหนเนี่ยทางนั้นไม่มีประตูแต่ทางนี้มันมีไงแต่ก็เข้าไม่ได้คงต้องสแกนใช้ฮิโรชิสแกนหาอะไรบางอย่างหรือจะมาตรงนี้ก็เป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้การไม่ได้คอมพิวเตอร์ประกอบฉากใช่คอมพิวเตอร์ประกอบฉากแน่นอนเราต้องไปทางไหนวะเนี่ยนี่คือปลดพันธการจากบาปของเจ้าคืออะไรวะสารภาพบาปมีตู้สารภาพบาปด้วยผมก็ยังไม่เคยลองใช้ดูนะลองใช้ดูสักหน่อยแล้วกันนะเสียค่าธรรมเนียมด้วยอะไรอ่ะแล้วไงบาปของลูกได้รับการให้อภัยแล้วขอจงจดจำบทลงโทษเดี๋ยวนะเป็นสถานที่สำหรับล้างบาปอะไรเงี้ย
แค่นี้จบเลยมันมีผลอะไรไหมวะแล้วโอ้โอ้นึกว่าจะใช่แล้วต้องไปไหนต่อล่ะทางนี้เหรอผมคิดว่าน่าจะอยู่ในโบสถ์นี่แหละแต่มันก็ไม่มีทางเข้าแล้วนะไปต่อไม่ได้แล้วอะยังไงดีนะประตูตรงนี้ก็เปิดไม่ได้อันนี้ก็ตันคอมพิวเตอร์ตรงนี้ก็ใช้การไม่ได้ใช้คิโรชิมองหาก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะมันไม่มีประตูจริงๆออกไปข้างนอกก่อนแล้วกันคราวนี้จะลองปีนหลังคาดูไม่รู้จะมีที่ปีนหรือเปล่าลองดูก็รู้ว่าปีนได้หรือเปล่าคิดว่าขึ้นบันไดมาตรงนี้กระโดดมานี่น่าจะได้ยังไงแล้วก็ปีนขึ้นไปโอ้มีใครอยู่ตรงนั้นด้วย3 คนลองสเตลดูก่อนสเตลแตกเมื่อไหร่ก็ฆ่าทิ้งไปตัวที่ 1ตัวที่ 2เดี๋ยวนะยังไม่รู้ตัวอีกเลยพวกนี้ต้องเป็นพวกวูดูบอยแน่เลยโอ้ Mon cher, obligé d'aller. Poussière, ça plague. Non. Vraiment. อยู่กันเยอะด้วยนะ Non, non. Business à mauvais monde. เอาเป็นว่าลองสติลดูก่อนแล้วกันจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็เถอะ Quelque bagaille bon monde mort. Bagaille c'est เพราะว่ารอบนี้ผมตั้งใจมาบูจริงๆนะ jouer à du feu. Bagarre qui s'est passé. Nous pas. Chef, you are checké. ตั้งใจมาบูจริง Monde a pour qui ça. ๆเพื่อความชัวร์นั่นไงพวกวูดูบอยจริงๆด้วยตรงนี้เสาสัญญาณที่ว่าแน่ๆแสดงว่าเราต้องฆ่าพวกมันได้โอกาสลองใช้ปืนนี้ละผมละเกลียดไอ้ตัวที่มันสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วๆอะเร็วมากใช่ไหมได้ต้องโจมตีไปชิดแล้วไปไหนแล้วเร็วเหลือเกินคือมันยิงไม่โดนไงยิงยังไงก็ไม่โดนผมก็เลยเอาอาวุธระยะประชิดไปโจมตีซะแล้วทำไมผมเก็บของอะไรจากมันไม่ได้เลยชิ้นส่วนตรงไหนของมันวะเนี่ยร่างกายขาเหรอหรืออะไรเก็บของไม่ได้เกมยังบั๊กอยู่หรือเปล่าเนี่ยในของระดับเทียร์ 5ด้วยนะเก็บไม่ได้แต่น่าจะเป็นของทั่วไปแหละไม่ใช่ของเอกลักษณ์อะไรยังไม่รู้ถึงความสามารถเลยนะ Great, just great. เล็กติดต่อมา Got a problem, Alex. Gonna take more than breaching one station to recreate the encryption key. Fuck. Give me a
tech. Okay, got another station for you to try. อย่าบอกนะว่าต้องไปอีกที่ Let's get to it. Good luck out there. And raise Reed soon as you grab that encryption key. แต่ว่าเก็บของไม่ได้ มันเป็นส่วนหัวนี่ แต่ทำไม รูปร่างมันแปลกๆปะคอนี่ยืดยาวเหลือเกิน ยังไม่ได้โชว์ความสามารถของปืนกระบอกนี้เลย เห็นคูลดาวน์แล้วนะ ตอนชักปืนออกมามันจะมีคูลดาวน์ใกล้หลอดเลือดเราปึ๊บนั่นไง อ่านความสามารถอีกรอบดีกว่า ยิ่งศัตรูอยู่ไกลยิ่งมีโอกาสยิงศีรษะติดคริติคอลมากเท่านั้นคือยิ่งอยู่ไกลเท่าไหร่ก็ยิ่งติดคริติคอลง่ายอย่างนี้แหละผมว่ามันก็น่าจะดีนะเดี๋ยวขอลองอีกสักครั้งหนึ่งคราวนี้ไกลแค่ไหน800 เมตร800 เมตรเราฟาดทาเวลไปเลยดีกว่ามิสเตอร์แฮนด์อีกแล้วเหรอ Briefly, V. Netwatch has dispatched a hunter. As the quarry, exercise caution. Say what? Bree Whitney sold the Militech's data, then disappeared. Netwatch is now out to wipe anyone who came close to it. Occupational hazard. Take care of yourself, V. หรือว่าการที่เรา Fucking haze me. การที่เราไว้ชีวิตผู้หญิงคนนั้น ที่ทำให้เราได้ปืนกระบอกนี้มาเนี่ย จะเป็นความคิดที่ผิดนะ แต่ผมว่ามันไม่มีอะไรผิดถูกหรอกต่อให้โดนหลอกผมก็ไม่กลัวนะเข้ามาเลย ถ้าอยากจะสู้นะก็เข้ามาคือผมพร้อมบวกกับทุกคนนะตอนเนี้ยแต่ผมไม่มั่นใจว่าจะสู้อดัมสเมชเชอร์ได้ไหมเพราะว่าเกราะลดลงไปเยอะมากถ้าเทียบกับสมัยก่อนโอเคไปทางนี้ก็น่าจะต้องปีนเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่ปีนก็ต้องมีทางขึ้นข้างในเข้าได้ไหมไม่ได้หาที่ปีนอันนี้ขึ้นได้ไหมน้อยเฮ้ยตกบันไดก็มีแต่ว่ามีถึงแค่นี้เองเหรอมีทางเข้าไหมยังไงมาไม่ได้ใช่ไหมติดอะไรวะ Looking for something? อ๋อนี่แค่ Find it here. ชาวบ้านธรรมดาแต่ว่าเราคุยกับเขาได้ Transceiver. Need to jack in quick. 2 seconds and I'm gone. You do you. ดอริสเป็นอะไรไปอะเมาเหรอ Worked. พัง It ain't working. Jesus. You want it? I can tell you how to fix it if you really want to fix it. Old people need help with this stuff sometimes. So, yeah. Turn it off first. Then turn it back on. You know, I can tell you where to look for the on button for 1,000 dads. Interested? ยายหนูนี่ฉลาดนะจ้างให้ก็ได้สงสารนะ Okay. Eddie's are all yours. Nova. Done deal. So, switch. Where is it? I don't know exactly around here. Telling you where to look, not where to find it. Just like I said. We'll play hot and cold. If you're close so far, we'll holler hot or cold. Let's start playing.
You'll get it. ผมฆ่าเด็กทิ้งได้ไหมผมรู้สึกว่ามันกวนประสาทผมแล้วหลอกเอาเงินเฉย Ice cold. หาอะไรนะทำตามคำแนะนำเหรอเพียงควบคุมอะไรสักอย่างโอ้ยอะไรเนี่ยอยากจะร่วงก็ร่วงมันก็น่าจะอยู่แถวนี้ตรงนี้หรือเปล่าโอ้ไฟช็อตเหรอ Like that. Ice cold. ยังไม่ใช่อีกงั้นเหรอมันมีมากกว่าหนึ่งงั้นเหรอหรือจะมีมากกว่าหนึ่งจุด Warmer. Getting hot. รู้สึกว่ายายหนูนี่จะกวนเหมือนกันนะ Warmer. Getting hot. อยู่ไหนเอ่ยเสานะรู้อยู่แล้วตรงนี้หรือเปล่า Hot. What the fuck? หือ My BD! อะไรวะเนี่ย ไฟดับแล้ว Fucking bit, too! โอ้โห Jackass power เรารีสตาร์ทไฟทำให้ไฟดับแล้วก็มีคนด่าเรา Woo-hoo! Yeah! We're back on, baby! You got two surefire fixes. Hard reboot or hard kick. ยังไม่น่ามาพูดเองนะทำไมทีเราเป็นเด็กแล้วก็ Yo, yo, yo! Don't even think about flatlining here. I'm gonna touch a corpse. This gotta be what having a fucking stroke feels like. จอนนี่มาอีกแล้ว Perfect, Johnny. Thanks. Wasn't on purpose. Just gotta pick up the pace. Clock's ticking. I'm doing what I can. อีกสักครั้งรอ2-3 ชั่วโมงให้ริทโทรมา มันก็ค่ำมืดแล้วนะคงต้องกลับไปนอนที่บ้านพักนอนที่อพาร์ตเมนต์ส่วนทาเคมูระเหรอปล่อยมันรอไปก่อน รอไปก่อนนะทาเคมูระไปพักที่ไหนดีแถวไหนดีนะเคมูระก็ยังอยู่ที่เดิมมาตรงนี้แล้วกัน น่าจะได้มากกว่า3 ชั่วโมงอยู่แล้วเพราะว่าผมชอบให้ตัวละครนอน 7-8 ชั่วโมงเป็นเวลาปกติที่คนเราพักผ่อน Hey, you there? Yes, I'm talking to you. Are you getting what you want out of life? Let me guess. อะไรอ่ะลองตอบรับคำชวนไปก่อนแล้วก็ไปนอน To rescue water from
ต้องรีบหน่อยงั้นเหรอคงไม่อะไม่รีบมาถึงที่นี่แล้วชวนช้าไปหน่อยนะคงไม่มีเวลามานั่งเล่นกีตาร์นอนได้เลย5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงรอมากกว่า3 ชั่วโมงอยู่แล้วGot a Delta. Later. Now we can talk. Go ahead. ตื่นขึ้นมาก็ B, one เป็น other อย่างนี้ thing. เลยเหรอ You need new chrome. An implant that accommodates behavioral imprints. แต่ว่าทำไมมันมืดอย่างนี้ล่ะ Sending you deets for a clinic. The doc could be expecting you. Just tell the Ripper you know she collects unification war trinkets. She know you came with my blessing. เดี๋ยวนะทำไมมันทุกอย่างมันมืดแบบนี้อะไรวะเนี่ยบั๊กเหรอแล้วผมจะเดี๋ยวจะออกไปยังไงดูแมปดูอะไรเอาเหรอไม่ทุกอย่างมันมืดอย่างนี้ล่ะส่องเบิร์ดก็ส่องฟ้ามาอีกเราจะออกไปจากที่นี่ยังไงลองโหลดเซฟใหม่สิอะไรวะเนี่ยนกปีกหักอันนี้เซฟอัตโนมัติผมว่าไฟเซฟเสียแน่ๆเลยเมื่อกี้ตอนนี้อยู่ที่ไหนอ๋อที่อเล็กมันชวนไปใช่ไหมเมื่อกี้บั๊กตอบรับเหมือนเดิมลองไปหน่อยแล้วกันไปที่บาร์หาบาร์ก่อนถ้ามีแต่ที่ว่าแบบนี้ดูไม่ออกนกปีกหักต้องมาที่นี่ Attention all residents, this is Kurt Hansen. Enemy collaborators have infiltrated downtown. ไม่บังคับนะ USA 5 and agitators are in your midst. Keep your eyes peeled. If you see anything suspicious, report it. Hey, you made it. Got a head start. A drink to calm the nerves. You know, surprised me with the invite. Surprised? Really? Didn't know what to make of it. But yeah, it's nice to press pause once in a while. I wrote you cause I needed someone to talk to. Someone outside the firm. And not some total rando. To take my mind off the mission, not worry about being someone else for a millisec. Hope that makes sense. Okay, so, what you want to talk about? I mean, it's not like I have an agenda typed up. I just want to be a normal fucking person for a little bit. Myself, specifically. Just me. Just Alex. Starting to make a lot more sense why retirement was your condition to accept the mission. Guess you'd call it burnout. Or maybe just the need for anything resembling normal.
If I even know what that is anymore. Say, you ever think about who you'd be now if, life had taken a different turn? ตอบแบบ nomad ไปแล้วกัน Maybe I'd still be with my family, out on the road. As in nomads? Mm-hmm. The backers. Probably somewhere in the Midwest right now, scraping together a few heads from the corn harvest. Then long conversations over beer. Isn't it time we joined Snake Nation? Soaking in that big sky. Or the stink of chew in some rat hole motel. Or that. ว่าเราเป็น nomad. To your health. Okay, now you. Who'd you be if not a secret agent and master of disguise? An actor. No hesitation there. Always dreamed of seeing my face on a show bill. I love musicals especially. Seriously. ละครเพลงงั้น Call แหละ me old-fashioned. So yeah, guess I'd be a brain dance star. Clearly got the skills to do it. You're a pro at being someone else. I think so too. And you know what? Acting's an honorable craft. You can bring forth emotions in people they didn't know they had. Help them escape life's tedium. Or worse. In the service, not much of that honor to speak of. To a normal life. Maybe you'll all enjoy one someday. Amen. ชวนมาดื่มเฉย Ooh, I love this song. วิ่งไปเพิ่มเสียงแหละอะไรเนี่ยจะให้ไปเต้นเหรอลองดูว่าน่าจะตลกดีนะอะไรเต้นไปเลยอ๋อผมปิดเสียงเพลงเอาไว้ Don't do this often, I'm guessing. Busting moves? Can't say I do. What gave it away? เต้นแบบไม่มีเพลงเพราะผม Wasn't ผม thinking of ปิด dancing, ผม but ปิดเพลงเอาไว้ never mind. ก็เลยไม่มีเสียงเพลงเต้นแบบมั่วๆไปพอละคงได้เวลาที่จะต้องไปแล้วล่ะ Alex, thanks. I kind of forgotten how much I miss the simple things too. Don't mention it. See you soon, V. ปล่อยให้อเล็กเต้นไปคนเดียวก็ว่าจะให้ตัวละครนอนสักหน่อยนะแต่คงไม่ต้องนอนกันแล้วกดรอไปเลยข้ามเวลาไปเลยให้เช้า4 ชั่วโมงติดต่อมาแล้วสินะ Hey, I got the encryption key for Karen Exotic. เดี๋ยวบักอีกแล้วเลยทำไมบักเยอะจัง One วะ other thing. You need new chrome. An implant that accommodates behavioral imprints. I'm sending you deets for a clinic. บักแบบ The doc will be ไม่เห็นหน้า expecting you. Just tell the Ripper you know she collects unification war trinkets. She know you came with my blessing. As long as they don't pull any shit, they could be here same as you. All my implants have GPS trackers, so it's the others are worried about. ไปที่นั่นก็ฟาสเทเวลไปนั่นจะเร็วกว่า
คือมันบอกให้รอเวลาแล้วเรากดข้ามเวลาเพื่อมันขึ้นมาเลยแล้วก็เกิดบั๊กขึ้นเจอบั๊ก2 ครั้งแล้วนะอันนี้แก้บั๊กไปเยอะแล้วก็ยังมีบั๊กให้เห็นเรื่อยๆข้างล่างนั่นแหละHello? Hello? You Frida? Yes, and we're closed. Got something might interest you. I doubt it. Here you collect trinkets. Unification warrior. Mm-hmm. Come in. ริปเปอร์ด็อกรับเงินเหรอ Ever since a certain space plane crashed nearby, I've had to be more cautious. รีดก็อยู่ด้วย V, good to see you. Good you're here, Reed. Need to talk. My sentiments exactly. I'm here about Somi. I spent hours wrapping my head around this, putting myself in her shoes. I needed to understand what she must have been going through to ผมอยากได้ to treason. เสื้อโค้ทของรีดมากเลยเท่มากYou're in no position to understand, Reed. Your life ain't on a timer. But I know death. Stared him in the eyes up close. She's trapped. Not just here and now, but going months back. Hell. Actually years. I blame Myers, a sore loser. Does her damnedest to avoid it. Songbird, the Black Wall, dirty tricks meant to give her a competitive edge. It's no wonder Somi doesn't trust anyone. Except maybe you. A little. Song should trust you, not me. That it? I can't say I really blame her. I can only blame myself. But could you have done anything differently? Something. Anything. Instead of giving in and being exiled in Night City. ถ้าเกิดมีโอกาสที่รีดจะกลายมาเป็นบอสให้เราสู้นะผมก็ว่าน่าจะสนุกดีเหมือนกัน There's a prison cell prepped and waiting for her already. Somi knows that full well. She lives to see tomorrow and every day after. That's what matters. Myers needs her alive, sure, but forgive and forget the attempt on her life? Never. Myers might not forgive her, but doesn't mean I can. You forgetting? Woman tried to zero you too. Her hand's been forced too many times in her life. She's due compensation. Okay. We break the chain Hanson wrapped around her neck. Then what? We stow away somewhere safe. Ask some questions. Establish some common ground. Once I get the answers I'm looking for, I'll personally help her disappear. From everyone, everywhere, including Myers. ผมจะเชื่อริดดีไหมนะแต่ริดเขาก็เป็นสายลับที่เก่งมากอะนะ Want to ask you a few questions, huh? To understand her side. Got an idea already of what I'll hear. System broke her. Almost took her life. Like it did mine. As for me, well, my time's well past. But Somi's still worth saving. You know, some would call that treason. Tell me something I don't know.
เปลี่ยนเรื่องเลยนะ I got contacts in Europe. We'll find the best clinic, put you two back together, fix what's broken. Once we have your cure in hand. But I need to help Somi first. She's lost, and I'm concerned she doesn't know what she's doing. You don't trust her? What I don't trust is the shit from beyond the black hole and the attendant paranoia. Both in play here, I'm afraid. She has another plan in mind. I'm damn sure of it. Somi, she reached out. Wasn't telling the whole truth before. Once out, off the grid. Has a plan for right after we take down Hansen. Gonna make a run for it. Slip out of Night City. I thank you, V, for your candor. This means a lot to me. I have something for you. Our best minds in D.C. cooked it up. Icebreaker. Silver bullet against any fortified netrunner. Farida will feed it into your system during surgery. Use that, and Somi will drop unconscious within a minute. We can't take any chances, and when she wakes up, she'll wake up at home. Sure this soft will work? Doubt it's been tested on มัน anyone ก็จะน่าเบื่อหน่อยนะครับ From what they tell me, เพราะว่า this บท program สนท can นาเยอะ anticipate what she'll do เรา before she even thinks to do เล่ it. นเควสเนื้อเรื่องอยู่ By the time you cut one thread, it's already found another. A precision-guided weapon designed to evade countermeasures. Okay. How do I use it? Fire it up when you're both jacked into the mainframe. At that moment, Somi's door will be wide open. Sure hope you haven't botched this. Well, that's a hope we share then. Right now, we're focusing on saving your lives. Talking time will come later. It's time I was on my way. I leave you in Farida's able hands. Call me once you're done here. The sooner we begin, the sooner we finish. I need to do anything or... 20 questions first? Should I hold your hand? No. Do nothing. Tush, meet chair. ให้นั่งเก้าอี้แหละเฮ้ยหัวคน Anesthesia incoming. Don't worry, it's the good stuff. Relax ผ and มว่า submit. ที่นี่มัน NID แปลกๆแล้วนะ implant is complicated tech, true. ทำไมมีหัวคนแช่อยู่ในนี้ ไม่ใช่ของประดับแน่ๆเดี๋ยวนะ หน้าของวีเฮ้ย Is that... me? I made it especially for you. I'm glad you like it. หัวปลอมเลย What? It's facial morph technology. It needs a baseline. That baseline is you. ตอนแรกก็ตกใจนะ พอรู้ว่าเป็นหน้าตัวเองแล้วฮะ เริ่มแปลกๆ ไม่ค่อยน่าไว้วางใจอะไรละ แต่ก็ต้องทำนะ เพราะมันเป็นเควสหลักก็ยังจะถามเขาอีก To be honest, never heard of tech like this. Seems kind of sci-fi. This an FIA prototype? Mm-hmm. It was picked off the corpse of a Militech R&D project. Militech abandoned it? ต้องปลอม That ต้อง or they ปลอม sought ตัว to งั้น keep เล it ย off the books. Top secret. คือต้องผ่า Mum's the word. ตัดเปลี่ยนหน้าเลยเหรอ Politics. ไม่มั้ง Okay. Anesthesia is taking hold. ตื่นขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นครับเราไม่รู้ โอ้โห เสียงเชือดเฉือน อันนี้คือพอมีสติอยู่บ้าง นิดหน่อย
จอนนี่ยิ้มเลย How many fingers am I holding up? Nice to see you in good form. Mm-hmm. You want something from me? To chat. Got no other options. You'll have to do. So tell me, what's it feel like to be a traitor? Interesting way of saying undercover FIA agent. Shit, actually bought into this. They send you to a fancy party, stroke your ego, and now you're some kind of super spy? What's next? Fucking gold medal? Ticker tape parade? A statue? A national holiday? Kids home from school? What the fuck? But seriously, found yourself in a shit-tastic situation. Come on, got iron in your hand. Gotta put it to someone's head. Pull the trigger. The master spy and the agent unloosed. Tragedy, comedy, or both. I think one of them's trying to dupe me. No, they're both telling the truth. I mean, might be muddy on the nitty-gritty, but their motivations are plain and clear. Survival. It's her be-all and end-all. มันเป็นเรื่องปกติของ The kind that keeps making ยุคนี้แหละ mistakes, นะ never knowing which การ one's ปลูก gonna ถ่าย set her off. อวัยวะ And แบบเนี้ย Bastard and me are one and the same. If I hadn't ghosted the army, I'd have become a Reed myself. Live and die by our principles. That's the tragedy, V. Someone's gonna play victim to the other's good intentions. Try not to forget that when you're standing over that fucking overgrown neuro drive. Reader Songbird. What would you do in my shoes, Johnny? I am in your shoes, dumbass. For every gonk choice you make. But I can't do dick. But honest to God, V, not fucking around? I don't know. Got no goddamn clue. Well done. The facial morph implant is online. Now all you need is a behavioral imprint. And do me a favor. Don't tell me what you need this for. Might pop by if I need anything else. I can't wait. สองเบิร์ดเหรอคือหน้าตาผมก็ยังเป็นปกติเหมือนเดิมแต่ว่ามันน่าจะมีสิ่งนี้เพิ่มเข้ามาอันนี้คืออะไรเป็นไซเบอร์แวร์ที่ติดได้เองคูลดาวน์ 1,500 วิการเปิดใช้งานแผนไปหน้านี้จะเปลี่ยนแปลงตัวตนของคุณไม่อาจรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงได้มีไว้สำหรับปลอมตัวนั่นเองหลบหนีคุณสามารถหลบหนีจากตำรวจได้อย่างง่ายดายได้ผลกับระดับค่าหัวสูงสุดที่ระดับ 4 ก็คือถ้าพวกแม็กเทคมาก็เตรียมตัวตายไม่มีทางที่จะปลอมตัวหนีมันได้แต่ถ้าระดับ 4 ขึ้นไปจะสามารถทำได้นะกำหนดไซเบอร์แวร์ไว้ที่ Quick Slot แล้วเลือกใช้งานใช้เหมือนระเบิดนั่นเองวิธีการใช้ความเสียหายทั้งหมดที่ทำต่อเต็มค่าสถานะโอ้โหนะแบบนี้ถ้าความฉลาดเยอะก็ยิ่งทำดาเมจรวมได้มากขึ้นสินะของผมไม่ได้อัพเลยอ่ะคือ
คือถ้าเล่นสายสติปัญญาน่าจะมีประโยชน์มากนะสำหรับไซเบอร์แวร์ใหม่นี้ใบหน้าเนี่ยแต่ก็ยังเป็นหน้าเราเหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่าเพิ่มลูกเล่นเข้ามาโอเคนี่ไงนี่คือหน้าของเราที่จะเอามาใช้และก็ใช้ไปแล้วด้วยตอนแรกผมนึกว่าหัวคนต่อไปต้องโทรหาริสนะคือผมแทบจะไม่ได้สู้อะไรเลยขายของอย่าเผลอขายกระบอกนี้ก็พอกระบอกนี้ผมว่าผมชอบเลยใส่มอดได้2 ช่องแต่ว่าผมอยากลองประสิทธิภาพของปืนใหม่อยู่ปึ๊บซีเว่นซานโตสมันคือใครวะลืมไปแล้วไม่รู้จำนานไม่ได้ละเผื่อได้ของดีๆมาถ้าไปทำเควสกับมันตอนนี้ต้องโทรหาริสก่อน Hey, procedure's a wrap. V, I hope you're not feeling too raw post Farida's work. It's time to intercept and supplant the net runners. Just one คือ hiccup. เราต้องเปลี่ยนไซเบอร์แวร์นี้ตามเนื้อเรื่องมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าจะเล่น DLC นี้ So we lost him? แต่หน้าเราก็ยังเป็นหน้าเราเหมือนเดิมนั่นแหละ We know they were last in city center. Headed out เพียง direction. แต่ว่ามันจะเพิ่มออปชันต่าง Find a vantage point ๆให้มากขึ้น near the entrance of Dogtown. You'll grab a นี่ trace สามารถ on ปลอม the ตัวได้ runners เอา and ง่าย drive to the meeting. ๆปลอมตัวได้ไม่พอยังเพิ่มดาเมจให้ด้วยถ้าสติปัญญาเราเยอะขยันส่งข้อความกันมาแล้วกันโอเคไปยังจุดชัยภูมิต้องมาที่นี่ก่อนไม่ค่อยได้สู้เลยนะสำหรับ EP นี้แต่ผมคงต้องจบ EP นี้ที่นี่นะโอเคครับงั้นผมขอจบ EP นี้ที่นี่แล้วกันมาพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ